de piedra seca, como lo hemos terminado. Le arreglamos el techo, la pared de atrás, todo. Entonces veis cómo queda bien bonita, bien integrada. Y es bien. La barraquita que lleva aquí, pues siglos, pues puede tener tranquilamente 300, 400 años de cuando trabajaban antiguamente estos bosques de aquí, con viñedos y olivos, que es lo que se trabajaba en esta zona. Aquí le hicimos esta terminación, como tuvimos que rellenar esto, veis, hicimos esta terminación aquí, que te queda como un banco que te puedes sentar. También hace